de dya na Kweki pe wantu sma e klage fu wan protu probleem dya ini a pasi. Kon un go arki san den buurtbewoners dya abi fu taki abra a situasi gaande dya ini a pasi. Un de dya na Kweki, wan fu den zijstraat fu Indira Gandhiweg. Ya, pe wantu sma fu a pasi Jawahirweg de druk bezig now nanga wan kragi. Un snapu dya nanga wan mevrouw. Yu kan ferteri un pikinso san e psa dya ini a pasi èn o langa kba a pasi disi abi a probleem disi? So, mi na Irene. Vanaf di mi gebore dya mi sabi, mi no sabi no wan tra pasi. Dus a pasi dya, a probleem fu en di de gaande taki a pasi slecht. Met de dag wordt het erger. A no ben de so in het begin, ma nownow dya a e moro erg. Den gotro no e diki sinds 1980 fu mi abi en bun. Ne a ben kisi wan beurt taki den ben diki den gotro. Daarna niet meer. Èn a probleem taki den olo dipi furu. Ouders abi ono pikin san e go na skoro nanga schoolbus. Den mus tyari den pikin go tan na fesi. Alen of alen no fadon, yu abi fu go na fesi. Want no wan sma no wani kon taki yu o go teki den pikin, hali den pikin op pe den e tan. Èn ala sma, dan no taki ala sma, na meer grootste deel fu a pasi dya un abi vervoer èn den onderstel fu un. A e go eraan, yu mus denki nownow taki pikinpikin sani fu yu go bai a moeilijk, a e kosi moni. Dus un e taki, mi e du wan beroep vooral na VP, mi sabi taki mi ben de pikin meisje, ma na dya a ben e tan ini Kweki. Taki kon luku fa Kweki de nownow a dei fu tide. A no bun moro, den low zijn verstopt, waardoor watra e pusu go ini den riool, a toilet a e smeri, na bigi probleem san un abi nownow dya. Te un e spoel door a e kon a loktu èn kon un teki en, kon un denki wan tra fasi, efu na yu, yu no bo firi en, bo wani seti en, yu o si wani seti wan pikin so luxe èn un wani a gotro diki, un no man tan ini a sani disi, un no man moro. A hebi, a pasi, den pasi verstop furu, den olo diki vooral. Te yu mus waka na te yu go te yu kon yu abi fu wasi yu futu nanga reiniging moro bun, want ala den olo na trawan e strefi dipi moro trawan. Dus a probleem fu dati un wani un los en op zo gauw mogelijk. Un meki contact nanga den man fu OW? OW, na omeni leisi un bel OW. Mi denki eergisteren ook tu mi dochter ben seni wan app gi OW, dus un ben meki wan foto seni go. Èn mi e hoop taki san un o yere of un o si a sani disi, taki a du iets eraan, taki a yepi unu. Want so un no man psa a yari of abra a yari nanga tapu so wan, nanga a sortu sani san un de dyaso nownow. A no moi fu si, a no moi fu si taki yu e go a wenki, yu no e abi lostu fu yu go a wan sani. Den meeste sma un e libi a wagi a fesi, na te yu kba du yu boodschap, dan yu tyari a wagi kon ini se, want efu yu go kon, go kon na brip, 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 brip. Èn dati no bun. O langa kba un abi a probleem disi? A probleem dya na jaren, na jaren, jaren, jaren. A psa mi e taki jaren dya, mi ben, sensi pikin meisje mi de, luku mi a, mi no wani kari mi nen, ma mi psa mi a 45 plus, so dan stel je voor o langa kba fu mi taki jaren. Yu oktu na fu a birti, san yu kan taki of ya, san na a probleem precies na yu fu a pasi? Wel, leki fa a eerste spreker taki kba, a pasi takru tumsi. Yu no man rei, yu no man waka ini a pasi, èn dati a no wan gezicht. Un tan dya jaren kba, ma dan luku, yusrefi e si efu yu film, dan yu e si a pasi taki a pasi no bun. Dus leki fa a man taki kba, un no e luku partij. Ma un e begi granlanti fu a kan kon seti a pasi gi unu taki a de rijbaar, a de gangbaar gi iniwan sma san e kon ini a pasi. Dus dati mi abi fu taki. Yusrefi na wan fu den man fu a birti, pe fu a pasi, san yu kan taki over a pasi, o langa kba a probleem disi de nanga unu ini a fu a pasi? Ai, mi na bewoner fu a pasi tu, èn sinds kinds af a dya un gro kon, yu sabi. Dus a pasi altijd wan probleem nanga en. Precies leki fa yusrefi e si. A so a heri situatie de kba jaren. Jaren un abi a probleem disi èn un e suku yepi fu a pasi, sabi, want no, a gersi leki no wan sma no e luku of sabi fa den sani de kba. San unu o du baka disi? Wel, wel, wel. Taigi den man o barricaderi a pasi. Wi e hoop tak' den man kon. Ya? Wi e hoop tak' den man kon, want efu den man no kon, natuurlijk dan wi o barricaderi. Want a pasi dya na wan pasi pe wagi e kon furu ini sei. Heri dei wagi de ini a pasi. Èn a no kan tok fu so wan situatie. Ya, yu si fa a pasi de now. Na ala sma san yu si ini a pasi dya bijna e wroko. Yu abi juffrouw dya, yu abi zuster, yu abi skowtu. Alamala e go a wroko dyaso. Yere, ala sortu sma yu abi dya, yu abi omen studenten dya. Luku a pasi san den pikin waka go na skoro. Yere, efu den man no e firi en, wi e firi en, efu na den man pikin ben e tan dya, kande a pasi disi ben meki kba. Ma no wan man fu den bigiman san sidon dape, den pikin no e tan dya. Meki den man kon meki a pasi. Wi e pai belasting tu tok. Wi e pai belasting leki den tra man tu tok. Meki den man kon meki a pasi gi unu. A gotro. Te alen kon, luku, pe a watra o go? Nanga anu skopu dya wi e de e diki a pasi disi e seti seti en. Yere, no wan man no e kon luku unu. Na so den wi e hali unsrefi moni op, dan wi e seti a pasi. Wi e aksi den man, wi e du wan verzoek tapu a regering. Un no e taki politiek tori. Wi e du wan verzoek tapu a regering tak' efu den no kon luku a pasi, wi o barricaderi a pasi. Yu na wan fu den buurtbewoner fu a pasi, san yu kan ferteri abra a situatie nownow gaande dya? Wel, mi kan taki taki a pasi ya so a fout helemaal totaal. Want mi ya seefi mi abi wagi, hè. Ma bijna mi á man meke gebruik fu a pasi. Te mi pina pina go a fesi, mi abi fu fika mi wagi na anda. Dan mi kon a osu te voet. Ma luku a situatie fu a pasi. Voetganger seefi no man waka. Esde mi boi e go a wenki, na a gaan bigi dipi olo di a kai anga ala den boodschappen san a go teke gi mi. Dus mi e begi lanti tu taki meke den luku wan fasi fu den yeepi u. Den goto mu diki, dati a punt één. Ma mi mening, efu a pasi den ben man betegelen gi u, dan den poti drempels, dan a ben picobello. Un bespreek den sani disi nanga den ressortraadleden, den RR? Wel, efu mi taigi sama na RR fu ya, mi á sabi. Mi á sabi sama na den RR-leden fu a pasi. Mi na Waldo Eva. A pasi disi na sinsi 1977. En mi e tan dya te anga now, a pasi broko. A kuli tapu a uku taki a pasi a no man meke en. Omdat sma o lasi libi dyaso. Ma mi e aksi lanti, a regering, Bouterse, no, Bouterse, no de moro. Brunswijk, a roso disi. Fa den e kari mi? Santokhi. Santokhi, meke a meke wan moiti gi kweki pasi, a mu meki. Luku mi futu broko, mi no man waka. So na mi go a mi se dape, mi no man waka. Un de dya ini Kweki pe un sa taki nanga wan fu den buurtbewoner fu a pasi, san na a probleem dya? Ya, meneer, a pasi broko helemaal. Luku. Ala sma abi a probleem dyaso. Luku. A watra dati te den wagi psa, na ini mi prasi a e kon. Mi abi pikinnengre. Te mi e waka, ala mi futu e fisti. Mi howpu, mi abi prisiri wan dei mi kan waka tapu asfalt. A no mi wawan, ala sma. Tapu pasi i bai sani, i bai bom, i bai wan aleisi, yu e kon nanga wagi. Tapu pasi dape den e saka yu. Fa yu o waka kon? I pai a wagi so diri, kande i pai en 100 kolu. Dan a o saka yu dape, dan yu mu show yu like, a no bun toch. Un meki kontakt nanga Granlanti abra a pisi tori disi? Ya, un ben du en kba, misrefi mi ben de lid fu BEP. Mi kon nanga papira dya, precies a sem stijl disi. Trawan e poti en nen, trawan no e wani poti. Want na mi o nyan a moni. A no kan toch. Na precies so a go. A no mi wawan. Mi ben de nanga papira dya, trawan e taki mi no go a skoro, trawan e taki so, den no e wani poti den nen. Ne mi give up. Maar ook tu yusrefi probeer fu meki kontakt nanga Granlanti san den kan du gi yu? Ya, mi nanga a dame dape. Nee, a trawan san ben de, fa den e kari en. Kari gi mi. Na en mi ben de na en baka toch. Mi nanga en, a gi mi papira, nanga ete wan tra dame, waka heri pasi disi. Den feni taki na mi nanga den tra sma o nyan a moni. Mi no leri, mi no man go taki nanga no wan sma. De mi libi. Wel, mi dyaso bijna 40 jaar kba. En in den 40 jaar na constant ala yari a srefi probleem. Toch? A ten fu Bouterse, dan a pasi disi, yu abi a heri weg, Zuid Soofweg, ben de ini kranti tak' den man o asfalteri. Den man asfalteri wan pisi, dan den man stop dape. En a sani dati psa bijna 10 yari kba. Ala regering san e kon baka, neks no e yepi. En a pasi de onbegaanbaar, yu sabi toch. Disi na derde wagi san mi kenki kba ini a pasi disi. En a wan san mi abi nownow dyaso, a man de afbraak kba. Dus san mi wani, san mi e eis ook tu dati a pasi disi now kisi asfalt, noso betegel. Dati wan kan yepi unu. Yu sabi toch? A man no man vul op moro. A pasi disi no man vul op moro. Na sani dati wi abi fu poti of asfalteri of fu sani. En a pasi disi na wan verbindingsweg fu Pontbuiten nanga Nieuwe Gevondenweg. Efu Nieuwe Gevondenweg fasi, efu yu boro dyaso, yu de tapu Indira Gandhiweg. Of yu kan go tapu Pontbuiten. Dus a enigste fasi san kan yepi unu dati a pasi disi kisi wan verhard, a kon wan verhard wegen. Yu sabi toch. Fa a sidon nanga den pikin san e go na skoro dya ini pasi, fa den e go? Ya, dus efu mi taki dati dan, bijna mi kan taigi yu taki luku a pasi. Efu yu luku a pasi dan yu sabi kba san e psa taki den pikin no man waka ini a pasi disi. Dus na yepi wan lanti abi fu yepi unu nanga a pasi disi. Yusrefi na wan fu den buurtbewoner fu Kweki Lusweg. San yu abi fu taki abra pisi nowtu dya ini a pasi? Als ik eerlijk wil zeggen, san ala man abi a probleem dyaso ini a pasi dya nownow de. A pasi slecht. Yu no man rei bunbun fasi nanga yu wagi dya. Den man e te a drei hori, den man e kon krabu a pasi, den man no e bonk santi, den man e kon krabu en nomo. Neks no de fu krabu moro. No wan santi no de fu krabu moro. No de fu kon krabu en, a den waterleidingbuis yu o krabu opo. Den man e krabu go te na bakasei drape na a pisi pe meneer Lashman e tan. Baka dati den man no e go doro. Efu yu waka, efu yu go a bakasei drape, yu o si tak' a wan illegale vuilstortplaats de drape. Den man e bonk wan lo doti, wan lo owru wasmachine, wan lo brokobroko sani den man e bonk. Dan den man no e krabu en go doro. Dus yu o si a pasi kba. Kuilen overal. We kunnen niet meer, we kunnen niet anders. We tan ini a pasi dya, ma a aandacht aan die RR-leden van het ressort hier zo, om even te komen kijken hier zo, want we zitten al maanden in deze slechte staat van deze weg. Sortu boskopu yusrefi abi gi sani, Granlanti? So, Granlanti. Mi no sabi efu den man dati abi ten srefi fu kon luku a probleem dya. Mi brei den man abi den wrokoman fu den man. Den man kon luku wan fasi nanga a pasi. Yu na wan fu den buurtbewoner fu di pasi, andi yu abi fu feni taki abra di soni di e pasa nownow of di soni di de a di pasi aki? Dati di pasi a tan moo booko nango. A tan booko, a tan booko go. Bika tide sei wan wagi slip aki. Aki na moo erg san mi denki. Mi abi en over. Bun lon gi mi a waka go kon. Ma aki na wan fu den ergste. Dadelijk den buis o koti. Dus aanvullende ben de hepi u de nownow kaa. Bijna u musu nyan ya e moo bunu. No ben de tapu a den baku dan u voorlopig. Baka ya e te di den e hoi. Ma te a sa taki begi den musu du en. Te a e betekeling of asfaltering. Mi de aki hia di nango a sikoo. Ya. En di mi di taampu na en doo buka, no di sembe ta gebruik en, kuma asfalt pasi. Na di mi abi o dyombo go kon baka, no a de fanowdu. Ma te a regering aki, e di regering. Ma mi abi en over taki di sembe di sindo mus kon miti en toegankbaar. Dan libisama. Yusrefi na wan fu den buurtbewoner fu a pasi Kweeklustweg, san yu abi fu taki abra a probleem disi? A probleem disi a de wan tijdje kba, vooral fesi sei dape, toch? En eigenlijk a pasi disi na wan bun verbinding weg fu de Rijgedoren na Weergevondenweg. Maar a pasi takru, a takru, a takru. Den sma no e luku a pasi srefsrefi na wan ai. Dus wi e begi, winsi lanti no man, winsi lanti gi unu a santi, sma lai dyaso san kan panya a santi. Ma den mus onderhoud en af en toe. Den mus onderhoud en moro, fa mi mus taki en. Den mus onderhoud en, a no af en toe, ma geregeld den mus onderhoud en. Want a wan bun pasi, yere. A wan bun pasi, dus na dati. Vooral a tapu uku dape, mi no sabi efu na afvoer no bun, dan yu e smeri go tron watra, mi no sabi efu na riolering watra. En yu abi wan lo noti noti pikin san e rei, san e prei dyaso tu. Dus no, ya, dati na ala sani san mi ben wani taki. San wi o du now leki buurtbewoners fu a pasi? Un leki buurtbewoners, ya, un mus even luku ete fa wi, san wi o du, fa wi o bondru fu du wan sani na a pasi, want so a no kan go doro, want a pasi takru. A takru echt, vooral now nanga alen weer, un sabi taki un no man du noti nanga Gado, ma a no kan go so doro, want a pasi takru. En den sma san e rei wagi, mi srefi e rei mi wagi, a e broko mi wagi. Te a wagi broko, no wan sma no vergoed mi. A mi srefi o abi fu pai fu mi wagi. Ya, dus no, mi hoop tak' den du wan sani snel snel nanga a pasi, verbeter a pasi, want someni langa, sinsi mi e tan dyaso, iblis den man e kon marki tak' den o asfalteri a pasi. Ma a pasi no e asfalteri, iblis yu e si sma e kon marki, den kon marki fu asfalteri, ma a pasi no e asfalteri. Efu den wani asfalteri en, meki den asfalteri en leki fa den ben beloof unu, meki den asfalteri en, ma so a no kan. Wan fu den bigi uma fu a pasi, san yu kan ferteri abra a situasi san de gaande now dya? Goedemorgen, mi nen na Stefanie Koningsbloem. Mi de leki wan bestuursambtenaar binnen a resort fu resort Pontbuiten. En mi srefi e tan ini a pasi disi Jawahirweg. Wel, den sma fu a buurt e altijd du wan beklag na mi leki bestuursambtenaar, omdat den sabi tak' na wroko dati mi e du en den si mi ini a paki altijd. En ini a beklag san den sma du altijd na mi, altijd mi wroko na en tapu, di mi doro na mi kantoro, mi geef en door na den bigiwan fu mi san de na mi tapu. En a opdracht san mi kisi na fu stel wan rapport op fu ala den probleem san un abi dya binnen Jawahirweg, comité Kweeklustweg. En ook tu dan mi voer a opdracht dati uit ook tu, mi meki den rapporten op, mi stel den op. En den rapporten den ben de alamala goedgekeurd fu den secretarissen fu mi, te leki si den kon doro DC. Maar na leki fa un sabi srefi taki te den rapporten doro DC, dan mi leki bestuursambtenaar, mi srefi no man du noti moro, dus dan na a opdracht un mus wakti kmopo fu DC. Efu a e go doro na OW, dan un sa luku san OW e du. En un no mag lei, OW kon wantu leisi dya, maar a pisi san OW kon dya, ala yuru te den man kon, den man na soso krabu den man e krabu a pasi. Maar un no abi a krabu fanowdu, omdat te den man krabu a pasi, a e kon moro erg. Den man kon dya nanga tu, dri, fo truck santi, pe den man srefi kon si taki tu, dri, fo truck santi no sari gi Jawahirweg nanga Kweeklustweg. Mi taki furu, mi meki furu muiti, maar mi si taki oplossing no e kon. Dus en a mamanten disi baka, dan den sma kon na mi baka nanga a beroep disi baka, den sma taigi mi taki den go na pers, en pers e kon ini a pasi, dus dan den aksi mi taki efu mi srefi kan du wan goed woordje. Dus disi na a goed woordje san mi ben wani du ook tu. Dus san mi e begi granlanti namens den sma fu a pasi nanga mi leki bestuursambtenaar san de ini a pasi taki efu den kan yepi un nanga a pasi, want un srefi e si taki a pasi no bun. Un no man rei, un no man waka, no voetgangers, en un lai skoro pikin dyaso, het is een kinderrijke buurt. Den pikin no man go na wenkri, noti un no man du dyaso. Un no man, wagi srefi no man rei moro. En te fu kba un no abi parkeerruimte ook tu na fesi fu den sma libi den wagi fu waka kon na oso fu drai gwe baka. Yu abi bigisma dyaso ini a pasi san e go na woyo fu go halen boodschappen. En a moment san a halen en boodschappen, te a kon, taxi e saka en tapu a uku. Suma de fu yepi a bigisma dati fu tyari en lai kon na ini sei? Want taxi no e kon ini a pasi. Dus mi wani begi granlanti fu kan yepi un nanga a pisi dati fu kan los a probleem op binnen Jawahirweg nanga Kweeklustweg. Dyonsro, nownow un de ini Jawahirweg, dyonsro dan wi o go na bakasei na Kweeklustweg, meki un si tak' dape srefi no de leefbaar tu. Eerlijk, den pasi no de leefbaar, den no de woonbaar. Mi sabi taki efu un ben abi tra presi fu go, un ben o froisi, ma di un no abi tra presi, dan un de dya ete. Dus mi e begi granlanti tak' un yepi unu. Un yepi unu fu seti a pasi. Te so fara mi ben wani taki. Na so un kisi wantu buurtbewoners pe den geef aan taki efu a pasi no seti, den o barricaderi a pasi, want a probleem disi na o langa kba den abi en pe sma e kon taki den o asfalteri en, ma den no e si resultaten. Ya, un de in gesprek nanga wan fu den brandweerman. Fa yu go nanga yu? Mi de, mi de, fa fu yu, èn mi e bari ala den arkiman wan switi bakadina. Un de now ini wan feestmun. Fa a brandweerwereld de nownow, san na den activiteiten san un abi gi den komende feestdagen? Ya, inderdaad, un de ini wan ten fu prisiri. Èn a de wan heri pisten so kba, dat juist a ten fu prisiri, door onzorgvuldigheid, omdat sma no e luku bun, no e tyari a verantwoording na pasi, dat gi sowan a ten fu prisiri e toon wan ten fu sari. Èn efu un luku so, dan un abi en over den mankeri san kan psa nanga finperi, vuurwerk, bombel, singi pei, zoals ze het ook noemen. En weliswaar un kon si taki wan afname de de afgelopen yari, toch un si taki den ouders, den bigiwan, no e teki nofo frantwortu fu luku den moro yonguwan. Want efu mi taigi yu taki 10 yonguwan fu 2 yari kisi mankeri nanga bombel, dan yu sabi taki na frantwortu no ben de dape toch a moment. Dus om terug te komen op uw vraag, unu fu brandweer, zoveel als mogelijk in a periode disi, wi e suku fu tyari wan pisi bewustwording, wan pisi kennisgeving met betrekking nanga vuurwerkveiligheid. Fa yu mus go om nanga finperi, nanga bombel. Fa yu prisiri no kan de wan tra man strafu, last, so bun. En zodat wi alamala kan tapu a yari tapu wan switi fasi. Dus dati na a heri tori. Sortu boskopu, wi e si taki bombel maksutu kba. Sortu boskopu yu abi leki wan fu den man fu a brandweerteam gi a samenleving disi in verband nanga den komende feestdagen? Inderdaad, vanaf tide bombel, finperi mag seri. En bombel, finperi mag sutu ook tu. En dati e go doro te nanga owru yari. A seri mag seri, en yu mag sutu te nanga nyunyari neti 12 yuru. Baka 1 januari 12 uur 's avonds yu no mag sutu moro. Dus 2 januari srefsrefi diti. Dus kon un bigin dape. A tweede punt san mi abi leki boskopu nanga aksi, nanga ala saka fasi wi e aksi a gemeenschap fu teki wan pisi frantwortu fu luku den yonguwan. Want a blijkt dati moro furu na yongu pikin e kisi mankeri yara. Dus a de prenspari fu unu srefi leki bigiwan abi pikin aandacht gi a sani disi taki un no gi den yonguwan moni fu go bai bombel. En ook tu den wenkriman mus teki den frantwortu fu no seri ook tu gi den yonguwan. En dan mi abi en over yonguwan beneden 16 jaar yara. Omdat unu fu brandweer e taki pikin beneden 7 yari no mag bemoei nanga bombel srefsrefi. Dus dati wani taki kindervuurwerk gi brandweer no e bestaan. En efu yu o sutu a finperi, weri wan bril. Efu yu o sutu a finperi, no hori en ini yu anu. Efu yu o sutu a finperi, hori rekening nanga a yuru. No sutu a finperi bakadina te sma e sribi, te den kmoto fu wroko. No sutu a finperi ini a birti fu kerki of vergadering of tra santa presi. Yu e begrijp? No meki a prisiri tron wan strafu leki fa un ben taki kba. En mi denki taki efu a finperi no sutu, no suku fu go sutu en opnieuw. Trouwens, dati na den tips san un kan gi te nanga now over veilig vuurwerk. Ya, brandweerman, dan wi e go na a sei fu a brandweer. Fa e go dape srefi nanga a brandweerteam, fa a sidon drape nanga den a wroko fu a brandweer? Ya, luku, a wroko fu brandweer na wan falek ingewikkeld wroko yara. Mi o taigi yu eerlijk, a wroko ingewikkeld. A man, solanga brandweer wagi, te yu yere a brandweer wagi e bari, dan bijna yu mus firi dati wan tra sma e krei, wan tra sma de a nowtu. Efu a no wan sma oso e bron, na wan aanrijding pe sma fasi ini a wagi pe brandweer mus kon yepi. Dus so yu e si tak' a wroko fu disi, wi e du en nanga ala sani de nu, ma Mi o taigi yu, a wroko srefi no prisiri fu du gi a gemeenschap yere a dorosei. Dati meki wi e begi van hieruit, un mus teki den veiligheidsmaatregelen af, in acht, sorry, zodat brandweer no abi vrukuit. Yu e begrijp toch? Want tu sma e taki brandweer e sribi heri dei. Ma meki un sribi yere. Efu na so, dan beter un sribi. Want efu wi e wroko na pijn nanga sari, yu e firi pe mi de. Dus fu hieruit, mi e du wan beroep tapu a gemeenschap. Mi hoop tak' tra yari mi kisi a ruimte ook tu na a station disi fu leg uit over brandveiligheid ini oso. Vanaf a kukru kon miti a kamera lontu oso, fa yu kan libi brandveilig. Want mi o taigi yu, wantu oso bron kba ini a yari disi yere. Yu sabi dus. Èn a bron tapu wan fasi san no ben afzonderlijk is de bijna wan oso bron na Tobergastraat pe wantu yongu wan fu 8 yari prei nanga faya tapu a matrasi. Yu e volg? Dus laten wij het werk van de brandweer, kon un meki a wroko kon moro moeilijk leki san a de kba. Ja, en natuurlijk, ja, yu ben taki wan sani? Ja, ik geef aan was van net voor brandveilig ini oso. Fa yu denki den sma kan voorkom a pisi tori dati? Fa oso dus dati, ja. Dus dati mi e taigi yu toch, kande wan tra leisi un mus go moro dipi, omdat omeni delen fu a oso un kan belicht. Ma kande a interview disi no sari, ma wi o proberi fu brokobroko en, pikinso ini a ten san de beschikbaar. Luku, kon un bigin so ini a kukru. Sorgu tak' te yu de ini a kukru, yu gascilinder no de samen nanga a gasfornuis ini a kukru. Kon un bigin dape. Te yu de bezig e bori, nanga dati yu de bezig, yu no e bori, dan yu e triki of dan yu e du tra sani. Yu mus de constant bezig, want ini a kukru constant wan brandrisico de. Ja, en sorgu tak' den pit, den brander fu yu gasfornuis krin altijd, dati den no e gi wan grun of redi, oranje faya. Ma dati a faya e de zoveel als mogelijk blauw. Dati wani taki a pit fu a gasfornuis krin. Efu wi e go ini a sripkamra, dan wi e si taki wan rookmelder, wan smokoalarm sobu, den wan fu den prenspari sani. Vooral te yu oso abi diefijzer. En disi na slechts wantu pikin sani san un kan gi ini a syatu pisten disi, met betrekking tot brandveiligheid ini nanga noso lontu yu oso. Dan un no taki over elektriciteit srefsrefi ete. Yu e begrijp? Omeni sma nownow sa abi den telefon a den saka san de a strati, a charger de na oso ini a stopcontact. Yu e volg? Dus mi hoop unu san e luku of arki, pe un stopcontact, pe a charger de now, èn yu telefon de ini yu saka. Yu e begrijp? Dus dati na wantu pikin sani san un feni tak' toch de fanowdu fu leg uit, omdat omeni leisi charger, oplader sobu ben de a oorzaak tak' oso bron. Wi e si taki furu sma, in plaats fu den libi a gasbom na dorosei, den poti en ini sei fu, yu sabi, fu a feit taki den rovers e kon, den tyari en gwe èn wan den poti en ini sei, ma ya, fa a sani dati sidon, want dan yu kan poti en tra presi fu a oso, dan yu e bori, want dan a gasfornuis nanga a sani de ini sei a oso. Ya, dus kijk, mi e begrijp taki efu yu poti en na dorosei, èn den sma e aksi un tu yari tak' brandweer pompu en, want sma e kon leni en, dan den no e tyari en baka, yu e begrijp, dus a sani dati moeilijk. Ma fasi de fa yu kan beveilig yu gascilinder dorosei ook tu. A o kosti moni, ma mi denki tak' na a juiste oplossing dape. Want gascilinder ini oso, mi o taigi yu, na kan sorgu gi brandgevaar en grote gevaren bij brand. Dati wani taki a gascilinder srefi kan sorgu dati a oso bron, èn a gascilinder te a oso bron, a kan sorgu dati a kon moro takru. Dus na tu sani in één a gascilinder ini oso abi. Overigens, mi o aksi wan sani. Efu a mag yere. Fa yu e sabi efu yu gascilinder o kba? Meestal, ya, dati yu e smeri en. Ya toch, te yu e smeri en toch? Ya. Èn dati wani taki altijd e leki. Dus dape kba yu mus si a tori tak' gascilinder ini oso is een no-go, a no wan bun sani. En natuurlijk, un kan discussiëren over dorosei, ma wan aantal veiligheidssani de pe un no kan taki en so ini a radio of tv, pe ook tu den boi e arki san e kon leni en e tyari en kon baka. Dus dan den sabi kba, o, dati brandweer taki yu mus du, dus dan wi o du disi. Yu e begrijp? Ma efu den sma wani abi moro koni èn sabi, dan den kan go na iniwan brandweerpost san de fu aksi den fa yu kan poti yu gascilinder na doro veilig, zodat den furuman di a bangi no e puru en so makkelijk, dat den abi pikin ten nanga fuka fu puru en. Is toch beter dat den kan teki en normaal. Je begrijpt toch? Ya. Ya, dan yu hali wan punt dape net fu a stekker te yu libi charger na, ya, a stekker e go a strati, san kan psa srefi. Dus a wan sani de san den kari overbelasting, dati wani taki a stroom no man teki en moro. En dan warmte ontstaan, en fu a warmte dan hete e kon staan, en hete wani taki brand kan kon. En te fu yu piki ai dan faya de na oso, en na sani san psa kba. Zeker dri oso ini a yari disi bron ten gevolge fu charger san tan ini a stopcontact. Maar ook tu tra oso bron pe sma poti tegelijkertijd tapu wan verlengsnoer, wan rice cooker, microwave san de aan, nanga ook tu a sani san e faya watra, a waterkoker. Den sani dati na sani san e hari hebi stroom. Un de nownow aki a gesprek ku di directeur fu di internaat fu Atjoni. Unfa a nango ku yu? Wel, a nango, a nango, a nango, un de nomo. Directeur, fosi, ya, un bigin no, wan soni di ta speel en sei voor a di internaat teki a, mi a mi sa kon a skoro moo, wantu probleem bi de. Unfa a soni de waka te nanga now? So, we mus de eerlijk, na fu a eerste kwartaal ya pasa. No, un feni, un feni den mi tu, ma un feni ongeveer 28 mi di bi kon a dendu baka di un kai wolo, un du situasi no, i vicepresident bi langa man un hepi un pikinso. No, di den mi kon a dendu no, den tyari pikinso di ouderbijdrage kon. Mokisi ku di ondersteuning un gala, un meki a galantie un di CP. No, so un tyari en te fa i si eerste kwartaal pasa aki. Ai, dus no, un pasa i eerste kwartaal. No. No, den mi den na koto na ha, i ta hafu den mi no kon no, den woto mi den na ko eti andu de, unfa de ku de, den o kon moo. Mi ha taki tanga, ma mi dati fa un bi de a situasi no, na hii ouderke, hoi wan ten wakiti luku, den suku oto si kon buta den mi wantu de. Ya, dus bota foloisi, den foloisi. Den go a oto kami a skoro, den andi a pe oye na Atjoni de. No, den a hata internaat de tu. Ya. Dus hen da wan, hen da situasi. Directeur, no, unfa di probleem di de a di internaat, unfa de nownow, a kobo so wan, te un luku yunsu no, un ta si ta den ta du bepaalde soni, un ta kisi hepi na omeni sen, unfa i soni de ta waka nownow? Ya, un kisi hepi, un kisi hepi, ya, Digicel en du gaan wan, gaan wan lasti aki, lasti leisi aki. No, before Digicel, den abi wan groep, den taki politiek Tweede Kamer. Kamolo buskondre sembe de a makandi a wan groep, tan ben moiti un tyari buskondre kon a fesi, no, den sei di langa man hepi un bai wan freezer da un. Ma di den soni de galanti sei mus du kuma wokoman soni, ku di nyanyan soni, no, den de a tampu a kami a iti. Ya, bika den pikin mi ta, den de bezig ta seeka di pisi un di subsidie. Ta tweede kwartaal no un sa feni. Un abi leti a subsidie, dus un de ta binga luku ta den sa seeka i pisi de, ta un sa feni i tweede kwartaal subsidie. Un sa tyari internaat go moo fara, ma te anga now mi sa piki un fara dede. Ya, mi sa piki un fara dede nownow ku en, ma un tapa no, ei, un á feni. No, a de kuma un o de ku i sem situasi baka kuma fa un bigin eerste kwartaal. Ya, ma di pisi un personeel soni, no, ya seeka, ku di pisi un di nyanyan soni bota, den de bezig, den taki den musu autoriseer wan ala soni, fu den sa, ya, fu den sa bota un sa feni di subsidie, ai fata un sa, wa de ku i probleem moo ta, un musu ta klop klop a sembe, un feni hepi. Ya, dus no, i pisi den bi hakisi tu ta bere di hopo di ouderbijdrage dan, no, kande a be de fu ta klop a de a sembe so hia moo. Ma mi bi feni tu sembe un du en, dus no. Den soni de no, ku en no, un de no moo, no, bota so mi a kenki a so dan ge, want nyanyan fasi nyan mi e go a i bere no, kaba nyan kaba. Ma den soni de mus de duurzaam soni, no, den á kaba un seeka eti. Ya, den á kaba un seeka eti. Directeur, yu ben geef aan taki yu ben manda wan brifi go a di ministerie onderwijs, un de sa luku wan soni leki fa yu geef aan na den un personeel. Un ke wowkoman moo hila. Un fa yu soni de du waka, gaanlanti a reageer, un toon na ben contact ku gaanlanti baka o? Ayo, mi ku den de a contact, ma ya, den soni di wan den directeur ya ta piki mi ta personeel stop ya mi no. Dus no, den seme den solliciteer kon a no, wota den abi diploma, a e fa taki ta, ya, kande den de sa hepi den oto fasi moo hesi, ma ya, we oto fasi na de. Dus no, si a seme kan wooko de omeni yari kaba di soni sen a seeka moo so, a kon a rol moo so. No, wan sa go doo, wan bota a fiti so. Dus no, ya, hen na i situatie, di personeel bota a seeka. Den hen taki a seeka. Ma mi ta biibi taki den ta wooko ne liba, ma un fa den kon e mi sabi. Ya. Ya, directeur, no, probleem de so di de sito a di internaat kai ta, no, no, di so a mus wasi a sei, ya. We, hen, den pikin de kaku, ma fa i subsidie di un musu abi, i moni di un musu abi, ta de fu nango ta a begi, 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 a kami a o feni wan fa kon a lisi da den mi. No, di de, hen keste di musu sa seeka bifo yaki tapa. Ku di personeel soni ta be de, te i de seme den musu de a di wooko, kon buta a di wooko. No, den soni na de mi abi echt gaan howpu ta bifo yaki tapa mi sa kisi wan positief antwoord kmoto a i se u gaanlanti a i se de. De mi u sei wasa, wan abi effect ne. Mi ha go te i se mi a dienst. No, no, mi ha paki en na mi opzicht na lanti. Ya, de, o. Dus no, ya, na gaan probleem de. Dus di subsidie musu seeka, fu den wookoman de, den musu sa tei daw, ta i soni musu sa, wookoman hen musu du hoi organisatie tampu. Dus, ya. Dus den soni de mi abi gaan howpu ta bifo yaki tapa mi sa yee wan bunbun soni na a office de. Directeur, no, u yee fa i fa, no, u kon a wan kaba u di telefonisch gesprek aki, u tei wan oto leisi baka.